¿Y No es vos? un buen lugar donde hacer una fogata, porque todo se puede quemar. Eso porque yo... Esto, la fogata no tiene que ir adentro, tiene que ir afuera. Entonces puse la fogata afuera para que ya está. ¿Y vos les indicabas como si fueras una maestra de la calandria? Ajá. Porque a veces jugaba que yo soy maestra. Está muy bien. Pero contame más de la fogata entonces. ¿Dónde la hicieron? ¿En el patio? El parque, donde están las plantas. Donde están las plantas a un cateo que está allá, en el jardín de la calandria. Hay unas plantas, unas flores. Ahí es donde más la fogata. Porque ahí había mucho espacio para hacer una fogata y poner sillas. Porque si hacemos una más grande, iba a quedar para más, iba a quedar un costado para la arena y otro para la vaca. Y por eso puede comer. Claro. ¿Y te da calorcito la fogata? Sí, para que esté calentita. Qué bueno. Gopsi, gopsi, y piqui, paqui, puqui, pu. Che, ¿y qué canciones cantaron con la guitarra al lado de la fogata hoy? Yo... ¿Cantaron Abuelito Fuego? Sí, Ah, y cantamos la de Palito y no sé qué canción más cantamos. No Bueno. sé qué. Terminamos de comer todos. sí. ¿Y vos qué vas a hacer? Me voy a ir a trabajar. ¿Y papá? No sé, ¿qué vas a hacer vos, papá? Me parece que voy a llevar el auto a la gomería. Papi, no hay que llevar el auto a una comedia. ¿Por qué? ¿Por qué no? ¿Y a dónde hay que llevarlo? Hay que llevarlo a un lugar que no sea la comedia. ¿A dónde? A un lugar que sea piqui. Bueno, El lugar piqui es un lugar de autos no estacionan. Y papi tiene que llevar el auto ahí a estacionar para irse a comprar un shop que está cerca de un garage. ¿qué es una gomería? Una comedia es algo que viene caminando y te hace cosquillas en la cabeza. ¿Segura? ¿Estás muy segura vos que eso es una gomería? Sí, eso es de comedia. Entonces voy a llevar el carro. Mirá si le hacen cosquillas al carro. ¿Te ayudó a bajar?